Nyob zoo na, hnub no yog hnub tim 11 lub 4 hlis ntuj xyoo 2021. Noj qab nyob zoo rau peb ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws rau hauv lub ntiaj teb, peb tsoom me nyuam Hmoob ntsuag tus siab dawb siab zoo. Ua ntej no kuv yuav hais thoob plaws rau peb tsoom Hmoob nyob rau lub ntiaj teb, tiam sis ua ntej no kuv yuav piav txog kuv txoj kev ntseeg ntawm kuv ho tau los mus tawm lus txog ntawm qhov kuv txoj kev ntseeg ntawm txiv Vaj Siv Ntuj Neeb peb me nyuam Hmoob tus cawm seej uas yog peb niam peb txiv uas tau los tshwm sim rau lub keeb tiam zaum no. Mas kuv yuav tham rau nej na, kuv tsis tham ntau, kuv yuav piav ob peb los ntawm kuv txoj kev ntseeg txiv Vaj Siv Yis. Kuv txoj kev ntseeg no yog kuv ntseeg ntawm kuv cov neeb na. Kuv cov neeb no mas kuv tshwm sim los ua kuv cov neeb no ces thwm hais tias kuv caj ces neeb no kuv niam txiv pog yawg yog Hmoob Lis na. Mas kuv caj ces neeb txwv zeej txwv koob na, kuv caj ces no mas yog peb cov neeb txwv zeej txwv koob. Peb cov neeb Hmoob Lis no mas peb ua thaj me ces yog ua ib theem thaj li no xwb na. Ces yog peb ua thaj loj lawm es peb tus xib fwb tuaj tsa peb lawm no ces peb muaj daim npog ob tug nce no saum no ua ob theem xwb, peb tsis muaj cov peb theem. Mas peb cov niam cov txiv cov pog cov yawg hais tias peb caj ces neeb txwv zeej txwv koob no mas peb muaj ob theem xwb. Theem ib yog theem uas hauv no tsis tau muaj daim npog saud, ces yog thaum peb tsa thaj loj xib fwb tsa peb, peb tiam xib fwb lawm, tsa thaj xib fwb phum rau peb lawm, lawv tias tsa thaj loj lawm no ces peb muaj daim npog saud ces peb ua ob theem xwb. Mas qhov peb tsis muaj peb theem hauv no no mas raws li tej niam tej txiv hais tias cov ua peb theem no ces nws muaj cov neeb tsis tshua huv nrog thiab, muaj cov neeb ntxoog neeb npwg, neeb uas ntsoj neeb ntsuag ntawd xyaw thiab no ces peb caj ces txwv zeej txwv koob neeb Hmoob Lis no mas peb muaj, kuj muaj ntau yam Hmoob Lis thiab tiam sis peb pab no mas peb muaj ob theem xwb na. Tham rau cov kwv tij neej tsa nyob thoob plaws rau lub qab ntuj peb txhua txhua tus cov niam neeb txiv neeb los yog ib yam li txiv Vaj Siv Ntuj Neeb, koj yog peb niam peb txiv, yog peb tus niam no txiv huab tais Vaj Siv Yig Ntuj Neeb uas niam thiab txiv, txiv uas Tuam Txoov Vaj Neeb thiab niam pog Ntaj Neeb nkawd yog peb niam peb txiv saum ub. Es koj yog peb niam peb txiv tus uas niam thiab txiv Tuam Txoov Vaj Neeb nkawd tso koj los ua peb niam peb txiv los coj peb lub hauv paus txoj kev ua neej kev ntseeg, coj rau peb cov niam neeb txiv neeb me tub me nyuam txwv zeej txwv koob txhua txhua caj ces los yog txhua txhua yam neeb. Peb noob neej Hmoob mas muaj ntau ntau yam neeb na, tab sis puav leej yog neeb ib yam, tab sis nws muaj ntau ntau yam, tus kho mus rau yam twg los muaj. Li ntawd txhua txhua yam, peb cov kev ua neeb no txhua txhua yam ces puav leej yog los xaus rau koj ua txiv yog lub hauv paus. Zoo siab heev vim qhov kuv yuav tham ob peb los hais tias ntawm kuv txoj kev ntseeg, kuv tshoj tau kuv cov dab neeb los yog niam txiv pog yawg txwv zeej txwv koob no cov dab neeb no los tshoj tau kuv, ces kuv nim no txij li kuv ua kuv cov neeb no los mus ces kuv yeej cawm cov neeg uas tau mob hnyav thiab mob nim no twb tsis hnov ntiaj teb dab tsi lawm, tso quav tso zis hauv tiab tag tsis hnov lawm los yog cov neeg ho mus raug dab zaj dab hav zoov ntau tus los yog cov neeg mob hnyav tso dej twb tsis nqis lawm no los kuv yeej kho zoo coob tus lawm. Mas kuv ntseeg rau qhov no hais tias yeej tsis zoo li nais maum yuav kuaj pom ib qho mob nyob qhov twg muab dawj hlo pov tseg. Tab sis yus lo lus hais thiab thaj neeb twg yog yus mus ua, yus pom qab rhuav ua ua, hais ib qho tsis tau tas twb xav tau ib qho lawm, hais muaj keeb muaj khawm muaj qib muaj dua, hais yam uas zoo li yus yeej tsawv nkawd nkaus los yog pom qab rhuav ua li luag tej laus hais ces thaj neeb ntawd ces yus ua yeej muaj tshuaj thiab ua ces yeej raws tes xwb ntag. Yog li ntawd kuv yeej ntseeg kuv tus kheej na, kuv ntseeg kuv cov neeb, kuv ntseeg kuv ua ntej mas kuv thiaj li ntseeg hais tias nim no muaj nuj nqis yog neeb tiag tiag. Yog li ntawd tsis yog hais tias kuv ho yuav ntseeg kuv txoj kev ntseeg xwb kuv ho yuav mus thuam lwm tus sab nraud. Txhua txhua yam kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb, txhua txhua haiv neeg, tsis hais mab sua, txhua txhua haiv neeg, lub ntuj nyias yeej phaum, lub ntuj yeej phum, nyias muaj nyias tshuaj los kho nyias, nyias yeej muaj nyias txoj kev ua neej, nyias yeej muaj nyias txoj kev taug. Li ntawd, ua ntej tshaj plaws no kuv thiaj li ntseeg hais tias yus ntseeg yus, caj yus ces yus dab yus qhua, nws yuav yog ib qho muaj nuj nqis rau yus. Rau qhov ntawd yus yeej yam li tej dab tsi yus siv zoo rau yus lawm, yus ho siv zoo rau luag lawm thiab, rau qhov no yus thiaj li muaj kev ntseeg. Thaum ntseeg lawm, hauv lub ntiaj teb no luag tej txawm yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los kuv yeej tsis tau yuav nyuaj siab txog dab tsi. Ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb, txoj kev ntseeg yog yus yuav kom lub teb lub chaw nrog yus ntseeg xwb, yus mam ntseeg ces nws yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi rau yus. Txhua yam qhov yus txaus siab, yus paub, yus pom thiab yus ntseeg yus lawm, txawm yog yus ib leeg ntseeg xwb los yus yeej txaus siab txhua yam. Qhov ntawd yog qhov yus txaus siab. Yog li ntawd, kuv yeej tsis paub hais tias kuv no ho yog leej twg, los yog kuv no ho paub li cas rau li cas, tab sis txhua txhua tus neeg, cov qub neeg, kuv tsis paub hais tias ntuj txawm teb raug kuv twb ua pes tsawg tiam neeg los lawm, los yog kuv twb nrog tej qub neeg ntawd ua neej dhau los lawm los yog tsis tau dhau. Tab sis kuv xeev xwm los txij li kuv sawv kuv cov neeb no los mus pab lub teb lub chaw, kuv yeej txom nyem kawg na. Tab sis kuv yeej tsis khuv yuav noj leej twg los yog yuav dag leej twg. Ib yam hais tias thaj neeb no me me los kuv dag hais tias loj loj kuv yuav yuav luag nyiaj ntau ntau. Qhov no kuv tsa tau tes rau lub ntuj hais tias kuv tsis tau ua muaj ib zaug li ntawd li. Mas dhau qhov ntawd tuaj, yog hais tias kuv thaj neeb no kuv ua yog zoo raws ncauj raws lus raws tes lawm, luag txaus siab rau kuv kho los kuv mam kho. Ib ntawd ob tuaj, luag hais tias kom kuv saib tsawv ntaus kuam, saib xyab tej xwb, luag ho txawm kom kuv teem ub teem no los kuv yeej tsis teem li. Kuv saib rau zoo lawm luag ho txaus siab kho los kho, tsis txaus siab kho los yeej tsis ua li cas. Ho luag ho txawm muaj mob muaj nkeeg hnyav npaum twg los kuv tsuas yog saib raws qhov ncaj qhov ncees xwb, kuv yeej tsis lam yuav teem tsiaj teem txhu, teem nyiaj teem txiaj npaum ub npaum no. Zoo li ib txhia niam neeb txiv neeb yuav hais tias yuav kom tau nyiaj npaum ub npaum no los tseem yuav hem luag tej hais tias yog nej tsis kho mas yuav muaj ploj muaj tuag los yog yuav ua li ub li no. Mas kuv tsis ua li no na. Mas kuv thov hais rau ib tsoom neeg nyob hauv ntiaj teb, tus neeg phem uas tau tawm tsam, ib yam li kuv tau ho los txhawb tej lus dej siab zoo rau txiv Vaj Siv Yig thiab ntawm uas peb niam Paj Ntaub ntawm qaum ntuj nkawd los ua dej ua num rau peb zej tsoom me nyuam Hmoob thoob plaws hauv lub ntiaj teb rau daim av luaj pua. no mas muaj qee leej qee tus, tus neeg phem kuj yeej tau tawm tsam thiab hais ntau tsav ntau yam rau kuv, tiam sis qhov no kuv yeej tsis tau nyuaj siab txog. Tej no nyias nrhiav kev phem rau nyias xwb. Txhua txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb, peb ua neeg nyob, nyias yeej pom nyias txoj kev zoo. Txawm hais tias kuv pom kuv txoj kev zoo kuv ntseeg lawm, ces nej yuav tawm tsam npaum li cas rau kuv los qhov no nws yuav tsis muaj nuj nqis dab tsi rau nej, tiam sis yuav muaj nuj nqis rau kuv. Kuv yuav txaus siab txhua yam lub paus kom kawg lub ntsis. Txawm nej yuav hais phem hais zoo hais sib hais hnyav los qhov no, txog kuv lub luag hais kuv hais raws kuv sab kuv seem lawm los qhov no, nej txhob tu siab na peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob. Tab sis kuv hais rau nej hais tias tom qhov kuv ntseeg no kuv ntseeg